Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Ҫӗр пирки калаҫса татӑлнӑ. Шупашкарти Ахазов, Эльгер, Кривов, Павлов урамӗсенче пурӑнакансен ыйтӑвӗсене татса панӑ. Студентсен пуҫарӑвӗсене ҫул уҫакан тӗлпулу. Паян регионсене пӗрлештерекен Ҫамрӑксен хули форум уҫӑлчӗ. Пара бадминтон пӗрлештерет. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫак спорт тӗсӗпе Раҫҫей ӑмӑртӑвӗ пырать. Шупашкарти промышленноҫ тракторӗсене тӑвакан завод ҫӗнӗ вӑйпа ӗҫлеме пуҫлӗ. Кун пирки Трансмашхолдинг харпӑрлӑхне кӗнӗ ҫӗнӗ предприяти ертӳҫисем пӗлтереҫҫӗ. Паян компани элчисем республика правительствипе ӗҫлӗ канашлу ирттерчӗҫ. Промтрактор, ЧАЗ тата Канашри вагонсем кӑларакан завод ертӳҫин тивӗҫӗсене хальлӗхе Игорь Шпак пурнӑҫлать. Акционерсем ҫак уйӑх вӗҫӗнче пуху ирттерес шухӑшлӑ. Кун хыҫҫӑн ӑна республикӑри виҫӗ предприяти ертӳҫи пулма шанӗҫ. Трансмашхолдинг предприяти йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ заводсене пӗрре мар ура ҫине тӑратнӑ. Унӑн программисем тӗрлӗ хулари предприятисене пулӑшнӑ. Ҫӗнӗ вӑйпа ӗҫлекен хастарсен тӗп тӗллевӗ производство хӑватне ӳстересси тата ҫӗнӗ продукци кӑларма пуҫласси. Ҫитес вӑхӑтра трактор завочӗн парӑмне парса татассипе ӗҫ йӗрки хатӗрлӗҫ. Инвестици явӑҫтарса ӗҫлессине те тӗпе хурӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. 45. Вырӑнти пуҫарулӑха кура ял-хула тӑрӑхӗсене аталантармалли программа вӑй илсех пырать. Пӗлтӗр конкурса 145 проект тӑратнӑ, кӑҫал тата нумайрах. Иртнӗ ҫул тӗллеве пурнӑҫлама 53 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ пулсан кӑҫал икӗ хут ытларах. Тата мӗн тумалла? Ял ҫыннин йывӑрлӑхсенчен епле тухмалла? Федераци хыснинчен укҫа уйӑраҫҫӗ-и? Ытти регион ку тӗлӗшпе епле ӗҫлет? Ҫак ыйту хуравӗсене манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура шырарӗ. Чӑваш Ен опычӗпе паллашма паян республикӑна Раҫҫей Финанс министерствин тата Пӗтӗм тӗнчери банк представителӗсем килнӗ. Вӗсем пӗр шухӑшлӑ пулса вырӑнти влаҫ ӗҫне хутшӑнса бюджет укҫине мӗнле тӑкакланине тӗрӗслесе тӑмалли тӗп мелсенчен пӗри граждансен пуҫарулӑхне ӳстерни терӗҫ. Ҫынсем аякран пӑхса тӑрса ҫул, шыв кирлӗ, кӗпер тумалла тесе ҫеҫ ан калаччӑр, ял нушисене пӗтерме хӑйсем те хастар хутшӑнччӑр тесен вырӑнти пуҫлӑхсен ял старостисемпе ӗҫлемелле. Вӗсен вара халӑхпа тӗл пулса патшалӑх программисемпе паллаштармалла, унта хутшӑнса чылай ыйтӑва татса пама май пуррине ӑнлантармалла. Ҫапла вара пысӑк ӗҫе халӑх укҫипе пуҫӑнса вырӑнти тата республика бюджечӗ пулӑшнипе ҫӑмӑллӑнах вӗҫлеме май пур. Элӗк районӗнчи Ехремкасси ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Вячеслав Ефимов ку енӗпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлет. Ҫакна ку тӑрӑхри ялсен сӑн-сӑпачӗ ҫулсерен ҫӗнелсе, илемленсе пыни те ҫирӗплетет. Ехремкасси ял тӑрӑхӗнче пирӗн 13 ял. Ҫав 13 ялта кашни ялӗнчех тӑкӑрлӑк ҫулсем пур. Халӑх ыйтать ҫулсене туса пымашкӑн чи малтанхи ыйту ӗнтӗ вӑл. Паллах, чи ҫивӗч ыйту тӑрать вырӑнта пӗвесене юсасси, тӗрлӗрен парк, культура паркӗсене хӑтлӑ вырӑнсем туса ҫитересси вӑл та паллӑ вырӑнта тӑрать. Но, паллах, пирӗн пӑхса тухнӑ тӑрӑх, халӑхпа калаҫнӑ тӑрӑх, пӗрремӗшӗнче ҫул тӑвассине эпир пысӑк шая хутӑмӑр. Тата кайран пирӗн ял тӑрӑхӗнче ултӑ культура учрежденийӗ. Ҫак культура учрежденийӗсене юсаса кӑштах халӑх вырӑнта савӑнмашкӑн ҫителӗклӗ вырӑнсем тӑвас тесе шутларӑмӑр эпир. 2018-мӗш ҫулта пирӗн Татмӑш, Анат Татмӑш ялӗнче ҫул тӑвасси пирки сас-хура кӑлартӑмӑр ӗнтӗ. Халӑхпа калаҫнӑ тӑрӑх, ҫакӑн тӑршшӗ 720 метр пулчӗ пирӗн. Проект хакӗ пӗтӗмӗшле илсессӗн 1 миллион 900 тенкӗ шутланса тӑрать. Ну, ҫак проектра эпир каллех ҫӗнтертӗмӗр темелле ӗнтӗ. Халӗ ҫулне тума пуҫларӗҫ. Ларура вырӑнти пуҫарулӑх программипе Чӑваш Енри хӑш-пӗр ял-хуласем ҫителӗксӗр ӗҫлени пирки те каларӗҫ. Пӗлтӗр проектсем хатӗрлемен ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсене республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов малашне хастартарах пулма чӗнсе каларӗ, Патӑрьелсенчен тӗслӗх илме сӗнчӗ. Вырӑнта чӑн малтан хӑш ыйтусене татса памаллине ял-йыш лайӑх пӗлет. Ял тӑрӑхӗн администрацийӗ бюджет укҫипе мӗнле усӑ курассине депутатсемпе пӗрле кӑна татса пани ҫителӗксӗр. Халӑх пухӑвӗнче сӳтсе явса кашнин шухӑшне шута илмелле. Ҫапла ҫеҫ тӗрӗс йышӑну тума, вӑл е ку ӗҫе пуҫӑнмашкӑн укҫа-тенкӗ шыраса тупма та май пулӗ. Ҫынсем хӑйсен вӑйӗпе пурнӑҫланӑ ӗҫе чӑннипех те хаклаҫҫӗ, мӗн тунине упрама тӑрӑшаҫҫӗ. Ку манӑн мар, патшалӑхӑн тесе алӑ сулакансем те пулмӗҫ. Мӗншӗн тесен ҫул е кӗпер тума халӑх укҫи те кайнӑ, пурлӑхпа та тирпейлӗрех усӑ курӗҫ. Сӑмах май, пӗлтӗр ял-хула тӑрӑхӗсене аталантармалли программа пулӑшнипе 117 ҫын пурнӑҫ условийӗсене лайӑхлатнӑ. Проект хакӗ тӗрлӗ. Тӗрлӗрен 70 000 тенкӗрен пуҫласа 5 миллион таранах. Раҫҫейри регионсенче пуҫарулӑх программи темиҫе ҫул ӗнтӗ пурнӑҫланать. Ку енӗпе Чӑваш Ен те малашне ҫине тӑрсах ӗҫлесшӗн. Проектсене пурнӑҫа кӗртме федераци бюджетӗнчен хальлӗхе укҫа уйӑрмаҫҫӗ. Программа лайӑх аталансан малашлӑхра, тен, ырӑ пуҫарӑва финанс министерстви те хутшӑнӗ, терӗҫ республикӑна килнӗ хӑнасем. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Йӗмен ачана кӑкӑр памаҫҫӗ. Шупашкар ҫыннисем вара эрне тӑршшӗпех хӑйсене илтессе кӗтеҫҫӗ. Иртнӗ эрнекун тӗп хулари 27-мӗш шкул пахчи вырӑнӗнче нумай хутлӑ ҫурт лартассине халӑх хирӗҫ пулнине пӗлтернӗччӗ. Ытларикун Ахазовпа Элкер урамӗсен хӗресленӗвӗнчи ҫуртсенче пурӑнакансем те ҫакӑн пек ыйтупах канӑҫсӑрланнине хыпарларӑмӑр. Халӗ вара пӑнчӑ лартма та юрать. Паян халӑхпа Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Эрне варри ӗҫ кунӗн хӗрӳ вӑхӑчӗ пулнине кура мар Ахазов ячӗпе хисепленме тивӗҫ пулнӑ скверта халӑх йышлӑ. Тӗрлӗ урамра, тӗрлӗ ҫуртра пурӑнакансем пӗр чӗлхеллӗ пулса нимене мар, пухӑва пуҫтарӑннӑ каллех. Ҫак килкартинче пурӑнатпӑр 1978 ҫултан. Ку унта эпир килнӗ чухне садик строить турӗҫ, питӗ лайӑхчӗ. 2017 ҫулта кунта пирӗн контора пулӑшнипе эпир жильцисем, пурӑнакансем пӗр 6% таран пӗртек укҫа патӑмӑр та кунта тенкелсем лартса пачӗҫ пире, тата майлаштарса паратпӑр терӗҫ, тусах веҫех пӗтермен, ну, туса паратпӑр терӗҫ тата. Эпир питӗ хӗпӗртерӗмӗр. А вот кӑҫал пӗлтӗр те кӑҫал та вот халь темле стройка тӑвасшӑн, ҫурт тӑвасшӑн. Ачасем кунта пирӗн дворти ачасем ҫех мар, тавралла та ачасем килеҫҫӗ, тавралла пурӑнакан домсем. Шкулӗ те юнашарах, садиккисем те юнашар. Ҫак шухӑша Элкер тата Ахазов урамӗсемпе чикӗленсе тӑракан 9-мӗш, 11-мӗш, 13-мӗш ҫуртсенче пурӑнакансем шурӑ хут ҫине куҫарнӑ. Хула администрацинчен татӑклӑ хурав кӗтсе илейменрен Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ячӗпе те ҫыру шӑрҫаланӑ. Михаил Игнатьев кӗттермен, лару-тӑрӑва хӑй тишкерме ҫитнӗ. Природа, природа. Вашего понимания. Единственная надежда только на вас. Темиҫе илтиччен пӗрре курмалла теҫҫӗ. Хут ҫинчи проекта та, арбитраж сучӗн йышӑнӑвне те пӑхмасӑр пӗлекен Алексей Ладыков, хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ, лару-тӑруран тухмалли икӗ ҫул курать. Пӗрремӗшӗ – тара илнӗ ҫӗрсене тивмесӗр Страмон Китер фирмӑна урӑх ҫӗрсем пама. Иккӗмӗшӗ – малалла та судлашса тара илмелли вӑхӑта пӑрахӑҫласа килӗшӳсене татмалла. Темле пулсассӑн та. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакан ҫынсем хӑйсен шухӑшӗсене каларӗҫ. Вӗсем тӗрӗс шухӑшсем тесен. Ҫавӑнпа та кунта хула влаҫӗсен пирӗн правительство шайӗнче, строительство министерстви шайӗнче ҫак ҫынсен шухӑшӗсене итлесе, хакласа вӗсен енне утмалла тесе каласшӑн. Ӑҫта мӗнле ҫӗр ыйтусем пур, вӗсем паянхи куна ӗҫлӗ ӗҫре татӑлмалла. Ытти ҫӗртре пама пулать. Ҫӗрсене эпир нумай юлашки ҫулсенче уйӑрнӑ. 2000 гектар ытла ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене Шупашкар хулине панӑ. Ҫавӑнпа та тӗрлӗ тӗслӗ микрорайонсенче пӑхмалла. Ҫак районӑн тепӗр кӗтессинче пурӑнакансем те татӑклӑ хурав кӗтсе илчӗҫ. Кривов, Павлов урамӗсемпе Московский, Гузовский проспекчӗсен хӳттинчи пӗчӗк лаптӑка аслӑлатмӗҫ. Ҫавӑнпа та Гейзер фирмӑн 1162 тӑваткал метр ҫӗр ҫинче кӑна хуҫаланма ирӗк пур. Унта вара тӑхӑр хутлӑ ҫурт вырнаҫмаҫех. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина, Борис Андреев. Ҫак кунсенче ҫил-тӑвӑл нумай ҫынна шар кӑтартрӗ. Хӑш-пӗр районта ҫынсем ҫурт-йӗр виттисӗр те ҫутӑсӑр та тӑрса юлнӑ. Синкерлӗ лару-тӑрӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ тимлесех тӑрать. Улатӑрсем, Каҫалсем тата Елчӗксем ҫил-тӑвӑл алхаснипе ҫутӑсӑр юлнӑ. Ҫеккунтра 20 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрнӗ ҫил ҫурт тӑррисене хӑйпӑтса кайнӑ. Ӳкнӗ йывӑҫсем автомашинӑсене ҫӗмӗрнӗ. Пуринчен ытла Улатӑр районӗнчи Ахматово, Алтышево тата Чуварлей ялӗнчи ҫынсем сарӑп тӳснӗ. Вӑрмар районӗнчи трансформатор подстанцине вара ҫиҫӗм ҫапнӑ. Патӑрьел районӗнчи Анат Туҫа ялӗнче виҫӗ хуҫалӑх пушартан шар курнӑ. Синкерлӗ пулӑма пӗтерекен ушкӑнсем ял тӑрӑхӗсене ҫутӑпа тивӗҫтернипе пӗрех. Шупашкарти симӗс йӑрӑма кӗртмелли лаптӑксене йӗркелес тӗлӗшпе халӑх итлевӗ иртрӗ. Мӗнле лапамсене унта кӗртмелле, ҫӗнӗлӗх вӑя кӗрсессӗн ырӑ улшӑнусем пулаҫҫӗ-и? Кун пирки Пӗтӗм тӗнчери тавралӑха сыхламалли кун калаҫрӗҫ. Ешӗллӗх Чӑваш Ен территорийӗн 32 процентне йышӑнать. Ҫут ҫанталӑкӑн тӗп пуянлӑхӗсенчен пӗри шутланать вӑл. Ҫак пурлӑха упраса хӑварасси кашнин тивӗҫӗ. Ҫавна май тӗп хулара ятарлӑ «симӗс йӑрӑм» йӗркелеме шутланӑ. Пӗтӗмӗшле илсен Шупашкар лаптӑкӗ 250 000 гектарпа танлашать. 40 000 гектарӗ ҫинче йывӑҫ-тӗм ҫитӗнет. Ҫав шутран 4 000 гектарне халӑх итлевне пуҫтарӑннӑ пуҫаруллӑ ҫынсем шӑпах «симӗс йӑрӑма» кӗртме палӑртнӑ. Кунта вӑрмансемпе парксем, ҫавӑн пекех Атӑл сулахай енчи ҫырансемпе чӑтлӑхсем кӗреҫҫӗ. Таса кӳлӗсемпе ҫарансем те пур. Асӑннӑ вырӑнта йӗркене пӑсса хӑй тӗллӗн ҫурт-йӗр купалакансене штраф тӳлеттерӗҫ. Ятарлӑ пӑрӑхсемпе ҫулсем хывма та малашне ирӗк илмелле пулӗ. Халӑх фрончӗн хастарӗсем шухӑшӗпе йӑрӑма Берендей вӑрманӗпе Гузовский паркне кӗртни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Ҫӗнӗ Шупашкар, Муркаш, Сӗнтӗрвӑрри, Шупашкар районӗсенчи ешӗллӗхе те унта кӗртмелле. Пуҫтарӑннисем сӗнӗве ырларӗҫ. Халӗ пуҫарӑва Патшалӑх Канашӗ пӑхса тухасса кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Чи хастаррисемпе пуҫаруллисем Атӑл леш енчи «Буревестник» кану вырӑнӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта кӑҫалхипе 10-мӗш хут Ҫамрӑксен хули вӗрентӳ форумӗ уҫӑлчӗ. Вӑл 5 кун пырать. Ҫак вӑхӑтра паянхи пурнӑҫ таппипе утакан яшсемпе хӗрсем бизнесра ӑнӑҫу тӑвакансемпе, политика тата халӑх хастарӗсемпе, тӗрлӗ сферӑри специалистсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах туслӑ ҫыхӑнусем йӗркелеҫҫӗ. Ҫамрӑксен хулипе республика Пуҫлӑхӗ паллашрӗ. Ҫамрӑксен хули форума хутшӑнакансен пушӑ вӑхӑт ҫукпа пӗрех. Хул-ҫурӑма ҫирӗплетмелли хусканусем, ирхи апат, лекцисемпе ӑсталӑх класӗсем, спорт ӑмӑртӑвӗсем. Форумӑн кашни кунӗ кӑсӑклӑ та усӑллӑ иртет. Тӗрлӗ тытӑмри экспертсем, депутатсем, усламҫӑсем ҫамрӑксемпе тӗл пулма яланах хавас. Ҫак тӗллевпе кӑҫал ултӑ вӗрентӳ лапамӗ йӗркеленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ те вӑхӑт тупса йӑлӑма ҫитрӗ. Сӑмах май, Михаил Игнатьев форума ҫулсеренех хутшӑнать. Пӗр чӑмӑра пуҫтарӑннисене вӑл форум уҫӑлнипе саламланӑ май кунта пухнӑ пӗлӳ малашне пурнӑҫра кирлӗ пулассине палӑртрӗ. Атӑл хӗрринче уҫӑ сывлӑшра иртекен кунсем яланлӑхах асра юлӗҫ. Ҫанталӑк уҫӑрах пулин те форума хутшӑнакансене пӑшӑрхантармасть. Палатӑсенче сивӗ мар, вӗри яшка вара тӳрех ӑшӑтать теҫҫӗ вӗсем. Сӑмах май, апатне те ҫамрӑксем хӑйсемех хатӗрлеҫҫӗ. Настя Порфирьева ҫамрӑксен хулине виҫҫӗмӗш ҫул хутшӑнать, ҫавӑнпа та ҫут ҫанталӑкра мӗн кирлине питӗ лайӑх ӑнкарать. Тапочки это мои. Чи кирлисен шутӗнче, паллах, килте ҫӳремелли ҫӑмӑл пушмак, тумтир, ӑшӑ пӗркенчӗк, тӗрӗссипе каласан пӗрре ҫителӗксӗр, ҫанталӑк сивӗ тӑрать. Аяла сармалли, ҫавӑн пекех ҫӗкленӳллӗ шухӑш-кӑмӑл. Кунта вӑл питӗ вырӑнлӑ пулӗ. Усламҫӑ пулас ӗмӗтлӗ пике кунта нумай ҫӗннине пӗлме пулать тет специалистсем вара яланах сӗнӳ-канаш пама хатӗр. Чӑваш Ен ҫӗрӗ ҫине хамӑр тӑрӑхри яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫпа пӗрлех Раҫҫейӗн ытти регионӗсенчи пурнӑҫ таппипе пӗр тан утакан хастарсем ҫулсеренех килеҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара 10 ҫулта ҫамрӑксен хулине 13 ҫӗршывран, Раҫҫейри 27 регионтан 10 000 ҫамрӑк, 800 ытла эксперт хутшӑннӑ. Кӑҫал вара форумра 700 ытла хӗрпе каччӑ хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Александр Петров. Хӗрлӗ Чутайри культура керменче шкул ҫулне ҫитменнисен урам вӑййисем фольклор фестивалӗ иртрӗ. Ӑна чӑваш халӑхӗн культурине сыхласа хӑварас тата аталантарас тӗллевпе йӗркеленӗ. Унта пӗчӗк артистсем юрларӗҫ-ташларӗҫ, вӑйӑ выляма та манмарӗҫ. Чӑваш наци конгресӗ ӳкернӗ сюжет шӑпах кун пирки. Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем Хӗрлӗ Чутай районӗнче шкул ҫулне ҫитмен ачасем валли йӗркеленӗ урам вӑййисем фольклор фестивальне ҫитсе килчӗҫ. Фестивалӗн тӗп тӗллевӗ – чӑваш культурине, йӑли-йӗркине, чӗлхине аталантарас ӗҫе шкул ҫулне ҫитмен ачасенченех пуҫласси. Чӑвашлӑха упрама пултаракан чӑваш чунлӗ ачасем ӳстерес тесен эпир шутлатпӑр шкул ҫулне ҫитменнисенчен пуҫӑнмалла тесе. Шӑпах вӗсем ҫак савӑнӑҫа, чӑваш тумне, чӑваш ташши-юррине ӑша хывса ӳсеҫҫӗ те. Пирӗн тӗллев, пирӗн чӑвашлӑха, чӑваш туйӑмне, чӑваш культурине упраса хӑварса аталантарса пырасси ӗнтӗ. Чӑваш наци конгресӗ юлашки ҫулсенче питӗ нумай ӗҫсем тӑвать, кӑҫал та нумай палӑртса хунӑ. Ҫитес вӑхӑтра эпир Нефтеюганск кӗнеке пӗр пысӑк чӑвашсене катуйне тума кайран пенси илнӗ. Август уйӑхӗнче пирӗн Крым ҫӗрӗ ҫинче Чӑваш наци конгресӗ пуҫарнипе, Николай Федорович пуҫарнипе Хурланакан анне ятлӑ палӑк лартатпӑр унта. Районти ача пахчисене ҫӳрекен шӑпӑрлансем ушкӑнӑн-ушкӑнӑн тухса чӑваш халӑх вӑййисене, юрри-ташшине, йӑли-йӗркине кӑтартса пачӗҫ. Пӗчӗккӗ пулсан та шӑпӑрлансем хӑйсене сцена ҫинче хӑюллӑ тытни, пултаруллӑ пулни, чӑвашла таса калаҫни куракансене савӑнтарчӗ, хавхалантарчӗ. Ашшӗ-амӑшӗ те пирӗн ҫак чӑвашлӑха аталантарассипе тӗрлӗ уявсене ирттереспе тӑрӑшса ӗҫлет. Ҫи-пуҫсем ӗҫлеҫҫӗ, сӑвӑ-юрӑсене пӗрле вӗренетпӗр эпир вӗсемпе. Тӳресем балсем шутланӑ вӑхӑтра Хӗрлӗ Чутай халӑхне Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем Роза Степанова тата Людмила Засыпкина юрӑҫсем чӗрӗ сасӑпа юрласа савӑнтарчӗҫ. Авӑтать-ши куккукӗ, авӑтмасть-ши? Сем вӑрман та пӗччен ларнӑ чух. Балсене пӗтӗмлетсен чи лайӑх фольклор ушкӑнӗ ята Пилеш, иккӗмӗш вырӑна Пучах, виҫҫӗмӗшне вара Хӗвел ача сачӗсем ҫӗнсе илчӗҫ. Ку ҫул пирӗншӗн Раҫҫейри футбол енӗпе тӗнче чемпионачӗ иртнипе асра юлӗ. Пурте тенӗ пекех вӑл пуҫланасса ҫӗртмен уйӑхӗн 14-мӗшне кӗтеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарсем вара ҫак пулӑма халалласа халӑх йӑли-йӗркипе аваллӑх музейӗнче ятарлӑ курав йӗркеленӗ. Алӑкран кӗрсенех куҫ-пуҫ алчӑраса каять. Курава хатӗрлекен Дмитрий Спрыжков йӗркелесе пынипе футбол ӑстисемпе вӗсен тӑванӗсем тата ҫак вӑййа юратакансем халӑха кӑтартма нумай япала пухнӑ. Ҫак куравра пирӗн футболистсен тӗрлӗ япалисене кӑтартма тӑрӑшатпӑр. Вӗсен футболкисем ҫакӑнса тӑраҫҫӗ, мечӗкӗсем, тӗрлӗ футболра выляма кирлӗ хатӗрсем тата мӗнле хӑш-пӗр футболистсем мӗнле группӑра тӑнӑ вӗсем, ҫавсене пурне те курма пултаратӑр. Тата вӗсем мӗнле ҫитӗнӳсем тунипе те паллашма пултаратӑр. Пирӗн ҫак курав ҫав тери анлӑ. Ку курава ӗнтӗ пирӗн республикӑра пӗрмӗш хутчен ирттеретпӗр. Футбол выляссипе Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне лекнисем алӑ пуснӑ мечӗк, авалхипе хальхи сӑнӳкерчӗксем, тӗрлӗ хула стадионӗсен кӳлеписем, бутса, тӗнче чемпионӗн тӗрлӗ ҫӗршыври талисманӗсем. Мӗн кӑна ҫук кунта. 1991 ҫулта Ирландири турнирта Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗрремӗш ача-пӑча спортшкулӗн вӗренекенӗсем ҫӗнсе илнӗ парне курма килнисене тыткӑнлать. 40-мӗш-50-мӗш ҫулччен кантрапа ҫыхнӑ сӑран мечӗкпе вылянине пӗлме те интереслӗ. 20 век вообще считается веком Ҫирӗммӗш ӗмӗр футбол ӗмӗрӗ тесе каламалла пуль. Вӑл вӑхӑтра кун пирки нумайрах калаҫма, ҫырма, кӑтартма пуҫланӑ. Чӑвашсем те аякра тӑрса юлман. Пирӗн футбол историйӗ Улатӑр хулинчен пуҫланать. 1912-мӗш ҫулта кунта Вега, хыҫҫӑнах Стрела командӑсем йӗркеленнӗ. Каярах Шупашкарта, Етӗрнере футболистсен ушкӑнӗсем пулса каяҫҫӗ. Паллах, Ҫӗнӗ Шупашкарти футболистсен пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе тӗплӗнрех паллаштарма тӑрӑшнӑ йӗркелӳҫӗсем. 1973 ҫулта ӗҫлеме пуҫланӑ «Заря» футбол командине ятарлӑ кӗтес уйӑрнӑ. Князев, Атабаев, Яклич, Финогенов, Кирсанов. Ҫак тата ытти нумай ятран пуҫланса кайнӑ та республикӑри чи ҫамрӑк хулара пысӑк футбол. Анатолий Кирсанов вара паян та мечӗкпе туслӑ. Кунти спорт шкулӗнче тренерта тӑрӑшать. Наше время, ну и массовость была. Пирӗн вӑхӑтра нумайӑшӗ футбола вылятчӗ. Пур заводра та хӑйӗн команди пулнӑ. Республика первенствинче 14-шар, 16-шар команда тупӑшатчӗҫ. Паян ӑмӑртусене сахалӑн хутшӑнаҫҫӗ. Тӗнче чемпионатне хутшӑнакансене вара ӑнӑҫу сунас килет. Лайӑх футбол кӑтартчӑр пире. Анлӑ та тӗплӗ хатӗрленӗ куравра пӗлмелли тата курмалли нумай. Вӑл ҫӗртме уйӑхӗн 30-мӗшӗчченех ӗҫлӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Борис Андреев. Бадминтон пӗрлештерет. Шупашкарта ҫак спорт тӗсӗпе Раҫҫей ӑмӑртӑвӗ пырать. 18 тӑрӑхри 80 спортсмен тупӑшӑвӗнче чӑвашсем хӗрӳлӗхӗпе палӑрса тӑраҫҫӗ. Чӑваш Ен парабадминтонисчӗсем ӳстермесӗр каласан тӗнчери чи вӑйлисен шутӗнче. Кӑҫал Испанири Майор хулинче ҫӗр ҫинчи чи пултаруллӑ спортсменсен ӑмӑртӑвне ирттернӗ. Унта Юрий Степанов, Павел Попов, Павел Куликов тата Илья Паргеев спортсменсем пӗрремӗш теҫеткене кӗнӗ. Ҫавӑнпа та Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртӑва урӑх хулара мар, шӑпах Шупашкарта ирттернинче тӗлӗнмелли ҫук. Питӗр хулин ушкӑнӗ чӑвашсен ҫӗрӗ ҫинче виҫҫӗмӗш хут. Начинала с нуля, и как бы уже есть какие-то результаты. Пӗччен хӑв тӗллӗн ӑмӑртнӑ чух эс ирӗклӗ, мӑшӑрпа ӑмӑртнӑ чух вара хаваслӑрах. Пӗри теприне шанать, пулӑшать, хавхалантарать. Ҫапла медальшӗн кашни хӑй тӗллӗн е ушкӑнпах ӑмӑртма пултарать. Кам ӑҫта лайӑхрах пултарать. Чир-чӗр кӳрекен йывӑрлӑха уяса спортсменсене тӗрлӗ ушкӑна уйӑраҫҫӗ. Анчах кунта ун пирки ытлах сӑмах вакламаҫҫӗ. Подвижная очень игра. Кунта питӗ йӑрӑ пулмалла. Бадминтон мышцӑсене аталантарма пулӑшать. Ҫавӑн пекех пуҫа та шутлаттарма. Хусканусем те хӑвӑрт, шухӑшлав та ҫивӗч пулмалла. Бадминтонпа 5 ҫул каялла туслашнӑ Владимир Николаев ҫакна пӗрремӗш ӑмӑртусенчех чухласа илнӗ. Раҫҫей чемпионачӗн ҫӗнтерӳҫи пулса курнӑскер хальхинче те мала тухма тӗмсӗлет. 2020-мӗш ҫулта Токио хулинче иртмелли сусӑрсен Олимп вӑййисенче бадминтон тӗсне пуҫласа кӗртеҫҫӗ-мӗн. Унччен вара Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне кӗрсе ҫитес ҫул Францире пулмалли Европа чемпионатне ҫакланмалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Трофимова, Борис Андреев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.